ole tuna chuan YONO registration le poisa thon dan kan lo en ho le don ani YONO you only need one hi November ni somni pali sang hi som pasaria launch ani a YONO hian online shopping bill payment travel planning taxi booking insurance le thildang tam tak ati theya YONO app a hian mobile banking service bank account opening te bank danga poisa thon tele thildang dang a khoi thei chau mai ani YONO hi install tur chuan Android mang tan Play Store atanga download angaya Play Store a kan lut don ani YONO ti kan tai panga kan select anga kan install ang one open SBI account nei sa kan ni wangin existing customer ti kan select anga internet banking ID hmanga kan in register dona wangin yes kan click le anga username a khian kan internet banking username kan type lu tanga internet mal soma launita se chuan password a internet banking password kan type anga submit chuan next internet banking user ID le password mangin ain login theya 6 digit numeric mpin mangponein login thei bokani chuan kan tik nuwa next kan tilenga set new mpin tinita ta khian pin kan set dona 1 2 3 4 5 6 launita se anhoya chungami ang che kan type non lenga 1 2 3 4 5 6 thì kan type le dona ni chuan next kan tik lenga OTP alo thlenga ki OTP khi ta khian kan type lut dona ni next tika chuan kanin login theita digit ruk pin kan set mangkhan login with mpin ainti kan select anga 1 2 3 4 5 6 tikhian automatically renin login don ta ni ta khian alo lang ta a helai mi te hi kan click zeu chuan balance ta khian alo lang don ni tuna chuan poisa kan thon don awangin fund transfer te hian kan kalanga kan click anga ta chuan bank account te kan click lenga ta khian pay a new beneficiary te khian kan lut don ani kan click ang chuan ta khian internet banking profile password kha kan type lut anga submit chuan account number le mobile number a save turin kan thon tur te kha aronom ta tuna chuan account number mangin kan thon dona kan poisa thon tur kha account number ti kan click anga chuan next ta khian SBI account ti le other bank account ti alo langa bank danga kan thon dona wangin other bank account ti ki kan select ang chuan name a khian kan thon tur ming kha malsoma internal lo ni ta se malsoma ti kan type anga khoi bank nge kan thon don rural bank a thon don chinila rural bank account number kha 2501234567 lo ni ta se kan type anga rural bank IFSC kha ta khian kan type lu don ani rural bank IFSC chu SBIN 0RRMIGB ani wangin ta khian kan type lu tanga chuan maximum limit ki kan set chop thung don ni antena poisa te kan lo thon nem du palta kin 10 lakh sa 10 lakhs in set taila chuan nickname ki malsoma book type le maila chuan adiklo kan check file nuwa chuan adika next kan click le don ani chuan kan thon tur zat kha enjang yan kan thonang chengza thon chinila chengza taipila ta amount ta khian chuan remarks a khian
ki hi fill up le nga ya from Jenny tin thon don taila korman chuan pay click le nga chuan terms and condition lai te ki checkbox sa oma tik ze wila chuan confirm OTP lo thlenga nga OTP lo thleng chu kan type blue tanga next kan ti lenga transaction is successful aron ti tani ti jong kha yono SBI app atanga bank danga a poisa thon dan chu ani tani